Khajani Theophil Jisho bini samang sengmani simi chukna ho tisawoi tlangjaya sakbo asuk samang khlailangma rokbai asuk phwrunglangma rokno ang ani swkangni bijabo suibai kha. Bo chukna ho tisawoi tlangjaya sini bo chonghor hwnwi chongma rokno kola kathani phanbai phwrwngwi klangkha. Borok bwkha udru mudru wngwi manya twikhep thwimani ulo nokha salbrui chijora bo sakno kwthang hwnwi kwbangma no phunuklamkha. Bo borok bai nukjaklangkha haikhe borok bai kaitona hani kok salailangkha. Bo borok bai malai phuru hai hwnwi dagikha. Norok Jerusalemni tak putuldi tamo khe apha rwna hwnwi kok rwmano naisingwi tongdi. O kokno ang norokno sakhabla John twi baise baptisma rwo norok khe nokha salnwi salthamni ulo kola kwthar baise baptisma rwjagano. Jisho bai malai phuru chonghorok bono hai hwnwi swngkha. Subrai tabukda nwng Israel rokni yago ha kiphilwi rwnai. Jisho borokno hai hwnwi sakha. Buphuru tamo wngya abo ani aphani yago simise haikhe abo norok sawui manani kokya. Phiaba kola kwthar norokno kobol phaifuru norok phanmanwano haikhe Jerusalem Judea bai Samaria gwnangwi phiya haktor paithak jora norok ani bagwi kok sawano. O kok sabai kheno borokni mokol bwskango bo chukna hao tisawoi tlangjakha. Haikhe chumui dolasa bono kotonwi rwphaima bai borok bono nukliya. Borok Jisho thangmano loklok khe khasa bwkhak naisalaise tongkho. Aphuru achomsa ri kuphur kanjak borok khoroknwi borokni oro bacha phaikha. Borok hai hwnwi sakha. O Galili song norok thong thong khe nokhasa bwkhak tamo wngwi naisalai tong. Norokni oroni bo chukna hao thangmano norok nungma haikhe no bo kiphilwi phaiyano. Aphuru chonghorok thaistwi hathaini Jerusalemo kiphilwi thanglaikha. Abo town bai mile khaksa wngmano. Borok Jerusalemo habwi tongma khotolo kasawi thanglaikha. Borok wngkha Peter John Jacob Andrea Philip tei Thoma Bartholomew tei Mathai Alphani bwsla Jacob Kanasa Simon tei Jacobni bwsla Judas. Borok burui-rok bai Jisuni buma Mariam tei bini takhufrok bai thupsa khe surisana hwnwi thongkuthumlaio. Nokha salnwi salthamni ulo poito khlainairok kuthumlaikha. Borok bebagwi khoroksara nwichi wngmano. Aphuru Peter bachawi hai hwnwi sakha. Ani takhu Jishono romnairokno lama phunugwi tubunai. Judasni kok elembago Daudni phuktwi phola kwthar sarmani abo nangphaithai ba ma nangkha. Judasini bisingni boroksi chwngbai baksa samung khlaina hwnwi bobo chongjakmani. O samung hamya khlaiwi Judas rang manmani abo baibo chara dolasa paikha. Bo oro no klaiwi thikha. Bini bohok bekhagwi bubuksarok ongkhorwi paikha. Jerusalemo tongnai bebak borokrok abono khwnakha haikhe borokni kok bai a charano Akeldama hono. Abo thwini chara hwnmanise lokmungo hai hwnwi suijak tongo. Bini nok bwkcha wngthwng khoroksa phano oro ta tongthwng omo hai bo suijak tongo. Bini samungno khoroksa swk khlaithwng haikhe tabuk subrai Jisho
थांगै बासामानि abono saki ongna bagui जों bini baksa khoroksasuk masima tongnai John Baptisma roproni simi Jisu jini oroni sokno hao tisawai tlangjakma jora subra Jisu chungbai phaio thungo ongoi tongphuru o borok chini bisingo tongjak ongna nangnai haike borok khoroknai no basa rwkha khoroksa khe Joseph bono Barsaba hono bono Justobo hono tei khoroksa khe Mathai afro borok hai hwnui suri sankha subrai nung joto borokni bwkhano sawai mano haike Judas bini tongthaio thangma yakulo chonghor ongoi samung khlaina bagui o khoroknai bere nung sabono chong o subrai abono chongno phunogrodi haike borok a bumung kainai no pat karwai nailekha Mathai ni bumung kasakha haike a chonghor chisarokni bisingo bo sitokjakha kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chong jotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaithung amen।